¿Qué rollo, muñecos? Espero que se encuentren bien chido. Fíjense que el día de hoy estoy aquí con mi moto B200. Tiene un ruido en la cadena muy raro. El ruidito le hace aquí a la altura del piñón. Hace rato le ajustaron la cadena y empezó con ese ruido gacho. Déjenles muestro para que se den una idea. Chéquense, muñeco, la moto. Ahí está en el caballete. Vamos a ir soltando poco a poco. Voy a soltarle para que se den, para que escuchen el ruido. Miren. Muñecos, pues ya quitó la cadena el compa Tortas. Posiblemente va a ser la cadena que ya chafeó. Ya dio las nalgas, por eso es el ruido. Y también van a checar aquí a ver qué puede tener el piñón. Posiblemente también ya las dio. No lo sé, así es que ahorita van a abrir. Miren, muñecos, ahí ensambló la otra cadena con esa. Y así más fácil. La empotró, como que dice, la cadena antigua. Y así, nada más, pues, la acomoda, la presenta y listo, miren. Facilito, Tortas. Sí, Ahorita nada más poner el candado, se ajusta la cadena, ahorita van a checar aquí qué rollo. Y esperemos con eso, pues ya se quite el ruido. Esa es la cadena anterior. Esa es la cadena anterior que ya tenía casi 12,000 kilómetros. no, pues ya era. Así es que ya era hora de hacer el change. Sí, un candadito ahí. Un golpecito. Y listo, ¿eh? Listo, hay que ajustar. Facilito, muñecos. Facilito. Y ahora se va a ajustar la llanta para darle la tensión. Es el ruido, ¿eh? Sacaré esta cosa. ¿Te cambio? La cara nueva. Aquí, Un poquito, para quitar la tapa del piñón, el compa Tortas. Ahí van a ocupar un dado de 8 milímetros, ¿eh? Así es. Son esos dos tornillitos, ese de ahí abajo y este de aquí arriba, para ver qué despapalle trae ahí. Pues si el piñón ya está madreado, sucio, no lo sé. Miren, está bien cochino ahí ese. Falta una respectiva limpieza. Recuerden que yo le metí un piñón de 15 dientes y pues ahorita van a checar a ver si no tiene algo por ahí. ¿No es el original, güey? No, yo le metí de 15. Ya no va a servir entonces ese piñón. ¿Tienes el de 14? Pásame el de la T10, Gogo. Ya chafeó, mejor ya se desgastó, ¿sabes? Sí, güey. Ese que era el original, no más cerraron. Yo todavía traigo el original. Está flojo, ¿no? No. O por Se la... mueve, ¿no? Ah, sí se mueve. Pero necesito ver a ver de cuál le pusiste para empezar. Ok.
que esté puteado, ¿no? O ahí que esté puteado, ¿no? Muñequitos, pues van a comprar ahorita el piñón, lo van a pedir para cambiárselo y ponérselo. A lo mejor se le va a poner de 14 o de 15. Ahora están preguntando. 15. Pues el piñón que estaba ahí, el de 15 dientes, tenía un poquito de juego. Pues se le va a cambiar. Posiblemente vamos a regresar al de 14 porque no hay el de 15. Ahorita van a checar. Si tiene el de 15 se le va a poner de 15. Si no, vamos a quedarnos en 14 dientes. No importa. Esa es la tracatera que tenía. Era por causa del piñón, muñecos. Pues ya llegó el piñón que le van a poner a la poderosa. Este es el que le queda. Aquí está el código por si alguno de ustedes tiene alguna duda o quiere cambiárselo a su moto. Este es el que le queda a la perfección, muñecos. Así es que ahorita el compita Tortas lo va a poner y vamos a ver el resultado, a ver si deja de hacer el ruido feo. Ahí va la prueba de fuego, muñecos, a ver si sigue haciendo el ruido culero que estaba haciendo. Y como les digo, posiblemente era porque el piñón tenía un juego y por eso escuchaba ese ruido gacho, como que si algo raspaba o golpeteaba. Va a ajustar la cadena nuevamente y pues se le va a encender para darle movimiento. A ver si con eso ya queda solucionado el problema, que va a ser 100% seguro, muñecos. La tensión de la cadena, ¿cómo debe ir, Tortas? Ahí, por si algunos tienen dudas. Aquí nos marca, mira. Ahorita te alcanzo a leer bien. No tiene que ir tan apretada ni tan floja. Debe de estar a 2 centímetros y medio de distancia de la horquilla. Ahí más o menos ustedes van a ir balance. Ajá. Por eso el compita Tortas ahí le está checando todo el movimiento. Y ahí disculpen el ruidajo, pero... ¿No la traquito? ¿No la traes? Oye, la corona esa todavía está bien, ¿eh? Ande, sí, güey. Sí, ¿eh? Muchos güeyes se les tronaban esos tornillos de la corona y todo el pedo, güey. Mira, lo que pasa, en lo personal, estas babosadas que traen, no sirven para nada. No sirven para nada, porque se abocardan y empiezan a tener fuego. Entonces, a veces dice, mucha raza veo yo en el Facebook, no comento. Que mi moto truene, que ya le cambié esto y esto. Y en realidad lo que truena es de que se mueve entre sí. Ajá. La corona en el portabarata hace eso. Es lo que hace, güey. Es un jueguito, por eso. Simón, entonces yo mejor le quito las chingaderas y le aprieto bien los tornillos y se acabó. Órale. Bien, pues. Porque empieza a jugar así entre sí. Lo ves así, no lo notas. Pero ya con el peso y pero todo. Le metes el cambio y le das toda la rueda, tac, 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 y le haces así. Es lo que hacía también la moto Duciel, creo. Sí. Pero ese creo que tiene garantía todavía su moto y le llevó el Cecil y ahí se la. No, es cuestión de apretarlo bien, pero yo le quito estas madres. Para no tener falla, ¿eh? Sí, mucha raza dice, pues yo le cambié los tornillos. Y ya. Y pues ya, pero ya no le pusieron a estas madres y quedó bien apretado y lo solucionaron. Pero en sí nomás le puedes quitar las lainas y lo aprietas bien. Así lo hice yo a la mía de nuevo. A la mía nunca le he dado ajuste ese pedo. Ahí está, lo que pasa es que no es carrilla. No, pues ahí tranquilo. Entonces si yo la traigo putiza, jalones, caballitos, queriéndola reparar en el cerro y subiendo el cerro. Pues es que sencillamente no es una moto deportiva como para decir, esta es para eso. Pero no. Y tú la traes suave, entonces no te da ese problema aparte. Es depende de la, ya con carrilla, del uso de la carrilla. Al uso. Miren, muñecos, como les dije, el problema era el piñón, que tenía un jueguito, por eso escuchaba ese ruido. Y ahorita ya no hace ningún ruido extraño, carnalitos. De paso, pues se le cambió la cadena, se le dio pues su ajuste. Y el piñón, pues lógicamente se le cambió. También pues el compita Tortas ya lavó la pieza con gasolina. Ya después de que la pieza quedó bien lavada, le van a poner sus 2 respectivos tornillos para que ya quede al 100% lista. Aquí está la cadena que le quitaron ya, pues tenía sus 12,000 kilómetros. Ya faltan como 30 kilómetros para que cumpla los 12. Ya 12,000, estamos en el redondeo, compa Tortas. Sí, Estamos en el redondeo. Y si lo quieren visitar aquí en Tepic Nayarit, está sobre el Boulevard Gobernadores. ¿A qué altura? 130B, Está el Boulevard Gobernadores número 130B. Motorrefacciones El Tortas. Aquí la carnicería de mi papá. A un lado la carnicería. Aquí con el compa Tortas.
todo tipo de servicios mecánicos para motocicletas, muñecos. Eso sí, no le gustan las motonetas, así es que les encargo que tengan motoneta, traigan sus motonetas a arreglarlas aquí, porque no le gusta arreglar, pero de todos modos las deja chido, ¿verdad? Así es que chamba es chamba, compa Tortas, ¿verdad? Sí es. Bien, tus muñecos. Aquí anda el compita Alexis, que fue por el piñón también en putiza, le echamos un grito. Ahí anda echándole putazos. Se ocupan mandaditos aquí en Tepic. Con el mero, aquí abajo les dejo su número de teléfono para que lo contacten, muñecos. Bueno, muñecos, pues espero les haya servido esta información. Por si su motocicleta tiene un ruido extraño como la mía, pues esa fue la solución. Es en este caso el piñón. Y también puede ser que la cadena esté un poco torcida. En mi caso no. Es conforme a lo que dice el compita Tortas, se puede presentar ese ruido extraño, muñecos. Así es que si les gustó este video, les invito a que se suscriban a este canal, activen su campanita para que YouTube les mande notificación cada vez que yo suba un nuevo video. No se olviden seguirme en mis redes sociales como Reyes Valdivia en Facebook y en Instagram. Desde Tepic Nayarit, se cuidan, se bañan y nos vemos en el próximo video. Chau, guay, muñecones.